hanagiri ko tak simusinyo phaisang jaka kama ko mosok korong mosok na hanagiri ko betek bulai kholchai tongta aro hiri phaita bon ada naithon mai ding na gidi gabangma I ko gabangma thui tongbayo berai tongbayo or khala sai tonglai ko boro siang ka ko chajak bai mor di ton maya musi mosok korong bahan bokorong sinai sinai thobong ni busuk thas Nani bokorong sinai sinai thong tongbayo jengja bus stop nu pheke taksai naro phaine phibedi busung nai thongai thoboro jire khana Guwahati wo naikul paya ada sai tonglayo basa thui tonglayo mosok korong mosok agi pasin yang pasta sejauh itu te korong nanya jadi nor go na phibedi yang bere